Hpyen mung shawa ni tawn kau da ai lamu ga ni hpe n seng ang ai ni kadai mung tsingla ai lam n galaw lu na nga nna, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya, KIO kaw ndau laika 14 sadi jaw dat ai shiga, Myen hpyen dap kawn, Jinghpaw mung hte Sam mung tingdung daw, ginra shagu de, laja lana htim gasat majan a majaw, tinang a buga dum nta ni hpe tawn kau da nna, hpyen koi yen nga ai hpyen yen masha ni a dum nta, yi sun hkauna, sutgan, dut sat gyam nga, arung arai ni hpe kadai mung laba ka-up, kashun zing madu la kau ai lam n galaw lu na hpe, KIO kaw ndau laika shapraw dat ai re. Majan ladaw aten galu wa ai majaw, hpyen yen masha ni tawn kau da ai lamu ga, yi sun hkauna, dum nta wang hte kaga arung arai ni hpe tinggyeng kan wang shanang ai masha ni, kumani wuhpung wuhpawng ni hku nna, Myen hpyen dap hte pawng hpawm nna zing madu la nga ai lam ni nga ai nga nna, hpyen yen mung shawa ni tsun ai. Ya ten hta mung shanglam hta nga ai Myen hpyen dap ni gaw, hpyen yen masha ni tawn kau da ai dum nta ni hkan hkum mara, kam mara wa nga ya nna, bai htawt sit ai ten, dum nta ni hpe wan nat jahten kau ya ai lam ni nga ai re hpe chye lu ai. Majan a majaw, gan tawn kau da ai mung shawa ni a htingput htingra, yi sun hkauna, lamu ga, sutgan ni hpe n seng n ang ai masha, kumani wuhpung wuhpawng kadai mung, laba ka-up, kashun zing madu la kau ai lam n galaw lu na nga nna, November 25 ya shani, KIO Ginjaw Komiti kawn ndau laika shapraw da ai re.